Mes chers amis, mes adorables et fidèles abonnés, je suis très contente d'être parmi vous sur ma chaîne réservée uniquement à la poésie. Je vous souhaite une bonne écoute. Regardez la vidéo du début jusqu'à la fin. Mes remerciements anticipés. Qu'est-ce que la poésie pour moi? La poésie pour moi est une façon d'exprimer mes sentiments, mes souvenirs, mon opinion d'une façon mélodieuse et harmonieuse. La poésie, c'est l'ensemble des mots, des idées cachées au fond de nous. La poésie peut être écrite pour dissimuler un message qui ne peut pas être dit à voix haute à cause d'une certaine censure ou autre. Le poète se sert de la poésie pour en faire part au lecteur. En linguistique, la poésie est décrite comme un énoncé centré sur la forme du message où la fonction poétique est prédominante. Mes poèmes. Avec amour, je brode mes poèmes en les faisant jaillir des fins fonds de l'âme. Je les tends vers les auteurs les plus proches et les plus lointaines, celles du rêve palpitant, du réel vivant et mouvant, et de la pensée, scrutant et analysant, tout en les berçant, êtres humains, espace, temps, souvenirs, rêves et événements, une fascinante brassée de fleurs à la main. Les souvenirs à jamais gravés. Descendez au caveau de mon cœur. Ma vie est-elle un festin ou un calvaire? Je songe à chercher la clé de ces mystères. La forêt est le lieu de la romance, espace privilégié du bonheur et d'extase, nid de consolation et d'inspiration pour les aèdes. J'aime ce défilé d'arbres avec leur symphonie grandiose où germe un souvenir obsolète. Les voilà, ces feuilles où toute ma jeunesse est décrite comme une idylle bouleversante. Je ne viens pas révéler mon regret mort au sein de ces arbres témoins de mon ataraxie. Maudites années, force du temps, vous emportez nos rêves les plus amusants. Il n'est pas plus meilleur qu'un jour heureux dans les jours de douleur. Les souvenirs inoubliables restent toujours sur terre. Ils secouent l'âme et allègent le cœur. Ce monde est un cruel rêve pervers. Le bonheur qui croise notre chemin est éphémère. Capturez-le avant qu'il ne disparaisse comme la paille emportée par le vent. Je ne veux plus rien savoir sur mon passé, ni ce qu'il adviendra pour abdiquer ce simulacre accablant. Toi, souvenir, tu n'es qu'une caricature contradictoire.
qu'on veut à tout prix effacer de notre mémoire. J'ai veillé à surveiller les visions de mon cœur dans mon esprit et dans la nuit abattue qui dort. Les sentiments se sont enflammés et la passion s'est évaporée pour reverser sur les côtes le feu d'un amour acéré. Je n'avais pas encore tiré parti de ce désir jusqu'à ce que mes larmes se sont écoulées sans s'abstenir. Les lueurs du matin sont apparues après un moment de lassitude méconnue. Le cœur s'est révolté et s'est mis en transe en évoquant des souvenirs surannés écoulés à travers des jours en effervescence. Je me suis réfugié à la mer pour me plaindre du chagrin de l'amour et son horreur. Le son de sa pression a sonné. Il n'y a que l'amour et ses conditions pour le faire taire. Est-ce que le temps a intimidé son espoir ou l'été a brisé sa parodie abdicataire? Les rives de la mer sont mes chansons et mes pâturages où j'oublie mon âme sujet à l'abattage. Sur leur espace s'est répandu le chant de ma jeunesse et l'étalage de mes tourments et mes blessures grandioses. L'aube a entendu mes gémissements à la fin de la nuit et le soir s'est réjoui de mes larmes enfouies. Avec mon souffle, il s'est accéléré et s'est enfui. Il m'a emmené dans l'étreinte des branches alanguies. Ô metteur des soucis scellés et laissant les yeux écarquillés de spleen, d'amertume, d'insomnie et de gémissements désaccoutumés. Laisse-moi boire mes larmes et étancher la soif pour faire disparaître les illusions sur ma nuit qui ne sont que l'enfer de mes rêves noirs. J'aime évoquer les souvenirs purs et nus, relatant les faits de la belle époque perdue, pour jouir sans mensonge, sans anxiété, sans rebut. Même si les visages étaient rongés par les chancres du cœur abattu, l'œil reste limpide et l'âme fuit les mauvais imprévus. L'amour, même s'il voit l'abîme, marche candide selon une courte vue et une grande bévue.
s'élance d'un instable élan à la recherche d'un lendemain ambigu pour se baigner dans un tourbillonnement où les mots se crucifient et s'accentuent. Les métaphores se hâtent, véritables accrues. Rivière de verbes qui nous culbutent, vous submerge pour vous entraîner dans un torrent tumultueux et superflu.